Hnub no ib tsoom phooj ywg sawv daws na, tuaj ua hauj lwm ces ua nab lawv cais nyiaj lawm. Tag kis no sawv ntxov ua sawv daws tsis mus hauj lwm ces ua nab lawv kuj nyoog nqa nyiaj tuaj rau sawv daws na. Tau nyiaj ntau kawg thiab, ib leeg tau 3 lab lawm. Nqa kiag daim npav lawm, daim npav rho nyiaj lawm. Nqa kiag ib daim npav tawm no na. Cov neeg tuaj lav nyiaj ces tau txhij huv nraum zoov no na, thaib tiag nej saib tso. Tab raws los, coob tiag tiag, tuaj tos nyiaj. Tuaj tos nyiaj coob tsis coob. Tam sim no ces yog tsis xees ces tsis tau nyiaj na, yuav tsum tau xees tib si thiaj tau nyiaj na. Tau nyiaj tiag tiag na, hnub no yog tias tsis ua tiag tiag yeej tsis tau nyiaj na, cov yog na yog kam kam tau nyiaj kiag sawv daws zoo siab hlo. Tau nyiaj tiag tiag na, tsoom phooj ywg. Koj rawm los, tos lawv hu npe los. Yeej tos tsis tau rau tias cov no yeej nkag zaws zaws los thiab rau tias sawv daws yeej tos nyiaj ntev dhau lawm, tos ob hlis nkaus li. Hnub no nyiaj hli tawm ces sawv daws maj kawg nkaus li. Peb coob leej thiab yeej yog lawm. Cov nyiaj cais peb no ces yog ze 100 lab nkaus na, txhij txaus na, 100 lab nkaus, ib leeg raug 3 lab tawm. Suav kiag na. Nej sawv daws saib na, soj qab taug lw saib seb los lav nyiaj coob npaum li cas. Lav dhau plaub tsib leeg ua ntej lawm tsis nco qab thaij na. 93, 93 tsov yog xya phav, koj muab xya phav. Leej twg cov hluas nraug los kav ntsia na. Nej tias tej hlub los kav tsij hu xov tooj tuaj thov npav lawm, lawv tias hmo no cov hluas tau nyiaj thiab leej twg cov hlub na. Tej los koj tos tos ntev los twb tu siab tag nrho cov phooj ywg. Tau nyiaj lawm muaj lais xees no. Nej saib na. Ntau dhau no cov ib hmos lawm. Txais nyiaj mas tsum tuav tes mas. Cov zoo siab ne cov mus es tsis tuaj nyob deb. Xws li nyob tom leej tod. Tshuav 83 phav. Kuv yeej thaij na, yog dhau ntawd tod ces thaij tus mus na. Na mas xu ke. Saib yog nej tias tej hluas nraug ces kav tsij hu tuaj thov nyiaj yuav npav lawm, tau nyiaj ntau lawm hmo no. Yog haus npias kuj hu hmo no thiab, dhau hmo no tag kis tsis paub na, cov nyiaj coj mus cais cas thiab. Tsis qhia li, lawv cov hluas nkauj yeej paub tas. Kuv thaij huv na, nej tus tuaj nqa mus tsis muaj tuaj hais tsis yeej na, vim tias muaj tus thaij ua lav tham huv thiab. Rho tsheej tav tsheej tav nyiaj es thab nab qha rau hauv tias tsum tev kiag xwb. Txhob kaus, tag kaus tag kaus, tag puas mas. Nej 100 lab mas muab them nej twb tas ne. Ua cov no kom txhob ho xom no. Nqa loo ntau tsis ntau, tsheej tav xwb suav tsis paub tas li. Koj muab los tua kiag tes nthuav kiag khoom kuj. Khoom kuj. Tav no, tav no. Tus tej tsawg zog koj muag thaij no yog. Tua tes, tua tes. Tua tes tso. Yaj Xyooj, Yaj Tshee Tsheej. Tuav kiag, pab tuav kiag tav koj xwb. Tau nyiaj ntau tuav tes tso. Tau siab ua. Yim lub li tawm tawm ntau tshaj no ntxiv na lub li. Tau nyiaj ntau li tej cas no. Tau. Tag kis ces mej xov tooj tom tab laj ces ua nws ya ib ob lub los ntag. Ya ib ob lub los ntag li. Ua kom pom cov nyiaj mas. Yog peb xoo na, cov mas ib tug ib tug li. Los kawg los ib ob tug xwb. Qhov kawg ceev mas. Peb cov nyob no ces mam mam ua siab ntev. Nej cov nyob no ua siab ntev. Tawm ces tau muab rau lawv, lawv tsis tuaj, qhov mej tsis tau tuaj tsib. Tau tsawg lawm koj na? Tuav tes. Tsis tuav no kuv tsis nrog nej paub. Kuv cia li nias hlub xwb. Peb hnub yom. Koj twb 13 hnub yog. Peb hnub, peb hnub ces dhau 1 lab. Nqa 5 xees, nqa 6 xees, nqa 6 xees, 4 xees 40 phav. Tsis muaj nyiaj me a. Peb cov no tshuav ntau li ntau. Plaub tsib leeg no tias tshuav ob peb xees tias muab laij los. Ua xav tias koj muab laij kiag los seb raug li cas, peb koj mus tsev. Tsis yog thiab yom, nej twb 10 phav puas tag? Kuv 10 phav ntxiv. Koj 10 phav los? Kuv tshuav 83 no. Koj 50 phav. Tab sis muab 10 phav ntxiv. Nej muab 10 phav mas. Tsis tag kis. Tag kis mam laij, tag kis mam laij, tag kis mam laij. Peb hmo yog Tsis noj, tsis noj no ces koj tsis Tshuav kuv tau a. Noj ntej pom yog. No xaiv pw no xwb. Nquag ua hauj lwm los. Pliag pliag tsis tsis yam li. 1 lab 7 xees 70 phav, tshuav yog 70 phav. 70 phav. Tus no li tus no nraug ces kav tsij npaj hu hmo no na. Tuav tes tso mas. Tuav tes tso, tuav tes tso. Ces tej hluas nraug kam kam ntog paub caug ceg tawv tuaj nkaus xwb. Nkauj pw os. Tos tos nej txog tav ntuj no. Tsis muaj li thiab yom. Hais npe zoo mas hais nej zoo nkauj hnov nkauj tsis paub li. Kib kib rau lawm, kib kiag xwb mas, koj kib kiag xwb, kib kiag yeej pab tes xees. Yuav tsum cia nws xees no, nws hnub nws yus khij xwb nws tsis tau thiab no. Sawv daws twb pom yom. Tab sis kuv yeej kaw rau no tsis ntshai, kuv tus loj nyob no thiab. Qheb ntau mas ne, kuv twb qub hluas nkauj thiaj pom ho. Thaum yus tsis yus thiab tam sim no lawv kuj nrhiav tau nyiaj zoo tshaj plaws thiab lawv khuv xim yus tshaj tej qub hluas nkauj. Tshuav 1 lab 9 thiab 80 phav xwb. Koj nkag siab cov no, nkag siab tas. Koj tshuav 20 phav. Suav es npau, npau los tsis tuaj. Suav es thiab, suav pab es tuaj tom qab na, suav suam na. Sib tev tav nyiaj, sib tev tav nyiaj xwb. Tau, yog tuaj, tuaj thaiv neej thaum thib 20, thib 30 los tau tag nrho. Suam tsis tuaj tag kis, mas cas thiab. Tag kis koj mam cais rau yawg xwb. Tshuav 20 phav, muaj nyiaj me na. Tuaj nqa. Koj muab 10 phav rau koj dab laug xwb, 10 phav ces kuv tshuav 30 phav xwb. Muab 10 phav. 20 phav yog. 20 phav, muab 10 phav tshuav 30 phav cas. Tshuav, muab 10 phav ces tshuav 20 phav ho. Muab 10 phav, 10 phav rau koj dab laug. Tshuav 20 phav, tshuav 30 phav yom. Tshuav 30 phav os. Tau nyiaj sawv daws mus tsev zaum no. Thov laim yaj, nqa hov. Laim. Tsuag tsuag, hluas nkauj Hmoob tos. Tej cov mus tsev tsis tau noj kuj xwb os, tshuav cov nyob mam noj. Paj nej xwb lauj. Xav tso, ces 55 phav ces kuv twb zov tau ob hmo ntej yom, nws mam laij tag hab. Koj yuav mus tsev, koj yuav mus tsev ces seb koj puas yuav, yuav ces them koj, niaj hnub mam tawm, niaj hnub yog mam yuav xwb mas qhov nyiaj cav no tsawg xwb. Xav tso, kuv twb npaj ntawd yom ces los rau 50 phav, laib cov no ntej. 33 hnub coj los khuv 20 phav, kuv thaj yog 2 lab 6 xees 40 phav, coj los lub rau 5 xees 50 phav. Yog, txhob nyaj nyaj, koj tshuav nyiaj 10 phav. Yeej tsis lam no, yeej yog tiag tiag. Tag kis tsis mus ntag, tag kis ib hnub rau mas. Hluas nkauj tos tsis tau yom. Tej me tub hluas nraug ntuj ntxim hlub tiag tiag, lav nyiaj nqa los lawm. Ces nej tus hlub tiag ces kav tsij hlub thiab na. Txawj khwv nyiaj npaum no yus tau mas kav tsij hlub, me ab iv no xwb. Koj mam txiav mas yom, koj mam so koj. Muab cia rau kom nyiaj hais ntawd. Nyiaj cav yom. Nyiaj cav li cas. Ib hmo 23 phav xwb nyiaj cav na. Koj tsis yog los koj tseem npuab, koj tseem tshem 10 phav rau thaub. Npuab koj tseem npuab tau nws. Suav kom yog, suav kom yog. Dhau plaws qhov no pem ces tsis paub li na. Thov laim yaj, thov laim yaj ces xi no. Lub saum toj no los. Lub thib peb. Sau npe yom. Dab Seem li na. Dab Seem, ob tug sib tham no yawg nqa kuj yawg nqa, yawg dab laug nqa kuj yawg dab laug nqa xwb. Yog twb yuav tau 35 hnub 15, thiab yog hais qhov laj, ces coj los ob xees, thab ob xees lawm, thab npawb ob xees na, thab npawb ob xees lawm, thab npawb ob xees mus tsev, npawb ob xees, qhov ob xees rau, thab tuaj ua ntej, tshuav ob xees rau, 35 hnub, 35 lawm, ob lab rau xees, ob lab rau xees. Puas tau tshuav koj cas? 70 phav. 70 phav ces koj muab 10 phav los ntxiv. Koj tsis muaj 10 phav los? Tag kis mam li laij nrog lawv li. Pov li luam pes 50, npuaj yom, qhov no yom, luam lais li los yom. Xeeb kuv tseem hais qhov tseem zov ib hmo ntawd ua cas? Ces laij kiag rau, yog muaj nyiaj me ces tuaj laij qhov ntxiv qhov xeem nqa. 63 phav, rau xees 63 phav, yog ob lab rau xees, ob lab rau xees 63 phav. Qhov zov ib hmo, zov ib hmo ces xeeb yog li os. Yog nyiaj hli taws na hmo no. Ob lab rau, tshuav 30 phav. Hnub no vas thib 22, tawm kiag nyiaj hli na. Tab tom suav no, suav seb yog tsis yog. Yog no. Tab sis muab rau yawg suav. Suav kom muaj muaj na. Yawg suav tau koj suav thiab. Ob lab rau, ob lab rau xees. 20 ces ob lab rau xees. Rau ces tshuav 40 phav yog. 40 phav thiab tshuav 23 phav ntxiv na. Tshuav 63 phav na. Tshuav 23 yom. Tshuav 63 phav. Thaum peb tuaj txog zov ntej los 63 phav yom. Ntim no ntim koj thiab li. Nco qab li. Koj mus no tus pw zov, koj mus pw a? Pw lawm. Wb pw yom. Koj li nyiaj, muab lub kuv nqa cia tom tsev los koj yog no na. Tag kis koj khoom xa kuv mus nyiaj. Muab rau Neeb nqa mus, tag kis Neeb tuaj xa koj mus. Tag kis koj pab xa kuv yuav rau. Rau tseem ces nqa pais lawm. Kuv yij thiab. Kuv mus ntim no, tag kis siv mus los? Cov poj niam no ha, koj tsis paub li, wb teem lub hli noj peb caug no yeej tsis tawm xwb na. Hluas nkauj hu tsis nyob tsis paub tau li. Tag kiag na tsoom phooj ywg, no nyiaj ces los tso tseg no na, sawv daws lwm lub hli sawv daws qab lav lawm no ces mam cov tuaj na, nyiaj hli zoo kawg thiab, hli 3 lab, tab sis sawv daws muab nqa me ntsuj ntsis los cais noj ces tshuav ib leeg 2 lab tawm me, thaum lub tsiab peb caug na. Saib li no los xaus no xwb tsoom phooj ywg.